Suzuki, Jean-Claude Coindin, Richard Waki, Bernard, Sidam Barom, Sivachi 34 texto, é Lilian Danta. Ah bon ?